اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Nyan nyang peureulée tapahami. Lagée cuntoh tanyoe tameudoa, peureulée beutakeutahui lé peue atra lé doa. Nyang sering ureuëng hana jiteupeue peue atra doa. Ha, padahal doa hanya untuk melahirkan kehambaan dan mengikrarkan ketuhanan. Idharul ubudiyah wa iqrarur rububiyah. Ha, jadi karena tidak diketahui itu, maka dia berdoa karena ada hajat. Dia berdoa karena ada maunya, maka doanya bukan melahirkan kehambaan dirinya, tapi doanya memaksa Tuhan membuat keinginannya. Ya, meunan. Jadi, ileumé lé phon beuleungkap. Ileumé lé phon nyang harus tamiliki. Hana ileumé, hana keumuliaan. Karena nyang tapeubuet hana jeuet keu buet. Ya, dari awai ka geupeuleumah lé Allah. Watée geupeugét Nabi Adam, kan geunyatakan di awal Al-Baqarah, "Wa 'allama Adamal asma'a kullaha," hingga akhir. Óh lheueh geujok ileumé keu Nabi Adam, baru geuyue malaikat untuk sujud. Ini pertanda bahwa mulianya manusia dengan ilmu, bukan dengan yang lain. Nyan yang tertinggi. Di sabab nyan, di dalam hadis Nabi geusebutkan, manusia yang paling menyesal pada hari kiamat adalah orang yang mungkin untuk menuntut ilmu, tapi dia tidak menuntutnya. Ureuëng nyang paleng meunyeusal teungoh uroe kiamat, ureuëng nyang na watée untuk ikot beuet, sanggob untuk jak ikot beuet, tapi hana geuikot beuet. Ureuëng paleng meunyeusal. Nyan. Di dalam hadis Nabi geusebutkan, hadir majlis ilmu lebih afdal daripada 1000 rakaat salat sunat dan 1000 orang sakit dikunjungi dan 1000 janazah dihadiri. Hadir majelis ilmu leubeh gét daripada taseumayang 1000 rakaat seumayang sunat, leubeh gét daripada tajak kunjong 1000 droe ureuëng sakét, dan leubeh gét daripada tajak bak 1000 droe ureuëng meuninggai. Nah, keu lagée nyan geuseubut di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di nyan nyang peureulée modal pokok ilmu. Nah, ilmu. Nah, meunyoe nyan hana, maka hana beutôi. Bék lé talumpoe keu hakikat, nah, syariat hana timang. Nah, syariat, hakikat, tarekat hana glah jih, ban lhée jih hana glah meusaho. Nah, nyang lôn peugah bunoe rasa dalam até. Peurasaan kadang leubeh unggul syariat, peurasaan kadang leubeh unggul hakikat. Nyan nyang leubeh teurasa. Ya, kon kosong dari nyang laén, nyan nyang leubeh teurasa. Lagée geutuléh di dalam Aqidatun Najin, pada suatu kali ghalib hakikat, pada kali nyang laén ghalib syariat. Ha. Boh ka jeuet nyoe ilée. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.